Digemer mat 'ba Vorgium, kêr-benn ar C'halianed en Arvorig gwechall. Hirie n'eo ket eus an amzer a-vremañ 'vo kontet met kentoc'h eus an amzer dremenet. Pinvidik eo istor hon bro met n'eo ket aezet dezhañ mat goût peseurt mod 'oa tremenet an traoù. Se zo kaoz 'm eus emgav diouzhtu war chanter arkeologel Bakarez evit goût penaos e vez gwelet just a-walc'h. Domp dezhi diouzhtu. Ar gambr-mañ a zo ur chanter lec'h 'vo savet un ti nevez 'benn nebeut hag lec'h 'vo distrujet 'benn ar fin roudoù an amzer tremenet. Ar pezh zo bet kavet amañ zo roudoù an amzer gall-ha-roman, an Henamzer, hag lec'h 'vije sur war ben un ti bras hag penaos stalioù bihan tro-dro quoi. Petra 'peus kavet amañ just a-walc'h? Ha ben hag amañ 'vez gwelet ur sistem tommerezh un ti bras an domous a oa penaos tommet ar sal digemer e-barzh an ti-mañ. Un oaled 'oa? Amañ? Amañ. Lec'h 'vez gwelet mein ru hag a zo deuet da vezañ ru 'blam d'an tan quoi. Ah. Ya. Ha neuze an aer aze aze a oa tommet amañ hag aze dindan al leur hag a oa sur war dre vras amañ. 'Benn ar fin eo o redadeg deus a-enep an amzer tamm bihan. Peus ket bet an amzer, peus ket amzer da goll. Graet 'vez gant an arc'hant 'vez postet hag an amzer 'vez postet ivez. Peogwir a-raok ma rokfe ar chanter 'vez lâret deomp ben 'po ket amzer muioc'h 'vit un deiziad bennaket. Nag a drev e kavet 'ban douar, met penaos reiñ talvoudegezh dezhe kuit na chomfe dianav d'an dud ha emañ an dalc'h. War ar poent-se zo bet gwelet ul labour dibar 'ba abati Landevenneg. Domp da wall tostoc'h. An abati amañ zo bet savet 1500 bloaz zo gant sant Gwenole. An abati-se zo bet distrujet meur a wech e-pad e istor, gant ar Vikinged, gant ar Saozon, gant ar bern soudarded a zo deuet amañ evit preizhañ al lec'h. Hag setu distrujet eo bet meur a wech hag atav eo bet adsavet gant an dud amañ. Hag amañ zo bet furchet d'an douar ivez? An arkeologourien o deus furchet e-pad 20 vloaz amañ, ur sapre chantier arkeologel amañ e Landevenneg, unan eus ar re vrudetañ e Breizh. Hag kavet o deus 50,000 objed amañ 'barzh al leur neuze, 'barzh an douar. Gant tout an objedoù-se e vez dijoloet tout istor an abati e-pad 1300 bloaz. Ya, ar bentraoù zo bet skrivet, met lod a zo bet kollet, evel-just distrujet. Ha chom a ra 12 dornskrid, met gant an, gant an dornskridoù, gant al levrioù kozh, gant an dielloù kozh ez eus tu memestra penaos klokaat gant ar, ar, penaos an, disk, an dijoladennoù arkeologel evit penaos evit sevel un istor e Breizh. Ya. Evit talvoudegaat penaos tout an traoù kavet gant an arkeologourien e diskouezomp tout an traoù-se d'an dud en ur mirdi mod-se. Da skouer, al laouer-vez amañ, pe ur sarkofaj kavet gant an arkeologourien e-barzh an iliz. 1000 bloaz anezhañ, graet gant koad, koad derv, gwarezet mat 'barzh an douar amañ. An objed arkeologel a zo mat-tre evit ober ul liamm etre un danvez difetis lennet 'barzh ul levr bennak hag un istor gwir memestra. Istor Breizh a zo dianavezet gant an, gant an dud. Digemer a reomp ur bern tud amañ bemdez. Ha bemdez e, e vez merzet e oa tud souezhet o welet e oa ur rouantelezh amañ, o welet e oa rouaned amañ e Breizh. N'anavezent ket mat penaos o istor. Ha bemdez e vez digemeret skolioù ivez, tuchamant bemdez bugale deus pep live ha n'anavezont ket tra bet diwar-benn an istor e Breizh. Pinvidik-mor e istor Breizh ha c'hoazh chom teñzorioù 'ba dindan hom zreid. Ul lec'hienn arkeologel 'ba 500 metr herve kont. Peadra da furchal ha da reiñ da gompren d'ar rummajoù da zont neuze, kar hep dec'h hag hep warc'hoazh, hirie ne dalv ket c'hoazh.